Suka nagkadwa. Wala, kung tumawag ganyan sa Rita. Hindi ako matang mga tabi yung banana. Mabait. Page 120. Song number 120. Sweet by and by. There's a land on the beach, ready, sing. There's a land on the beach, and my baby can sing above all the flowers Pagka panangbasa tayo, ito ang tuwan, nakasurat
na. Dahil pinagsa. Panipod iti libro ni Lucas, Kapitulo 16. Kahit mga masalam, hindi may isang istorya, iti panakatay, iti tuwa ka tao, may isang nakapaglaw. Kahit hindi may isang nakapaglaw. At kahit hindi may isang tao nga nabaklang. Kaya isang pagpapaglaw. Mga nasibukos doon, itinagdaw. And may sarang pagpanamang na managan Lazaro, anak no kada itiderder, nga at iti nga nagsada iti ruangan na. At talikagayang nga iti mapusok, kada iti murkat, nga tinag, iti panganang tibaknak. Niyang awan pagkaitan, kaya aso, marga, natay. Kaya impan dari Tianghel isa kong Abraham. Kaya natay men impakran. Kaya siya daw magtutuong itihadas. Cinta nga daw dari simatana itim makita na ni Abraham kaya kayo kaya kinunana kaya Lazaro iti saklub na. Kaya diso magigis kaya kinunana ama Abraham kasya nga imauna ni Lazaro panasayan na kuma itingudo tiramay na itinalom kaya palang isang napibila at na makikita Makita na tibilba. ito pinapangangit may isang nabaklang may isang napanglaw kaya kunang nagtibigya kinsen may isang tiyempo na nakay na maduwa namikitaan tayo kakabsat iti nabaknang ken iti napanglaw kasla nagagayula unay iti adang nga adla nagbaitanda na tayon nga dahil yung nabaknang nagbado kano kada iti napipintas nangan kada iti agagaimas iti dato yung napanglaw kaya agpitpidot kada iti matinag manipot kilamisaan iti dato yung nabaknang kaya iso dato iti adang nga kanila una na iti Biblia dimdem ti may sanal daw nga iti datoy napanglaw natay ken iti datoy mat nga nabaknang natay. Now, luwada ti may nga banag nga iti amin nga tao ket pare-parehas tayo. Iti datoy iti patay. Lumpen kayamin nabaknang ken iti napanglaw pare-parehas tayo. Nabumpeng iti dati nga kasama ibiyag tayo. Iso'y wala tayo nakatay. Amutay nga iti patay kaya iso dati iti kabuso nga agtrabaho iti amin nga panawen. Haan nga ginina na saan nga mabannog iti patay agtrabaho iti tiyempo iti natutudo iti patay agtrabaho iti tiyempo iti dunatayo nga pudot. Nang ipatay, awan iti lugar nga saan na nasaragan. Sumrek iti amin nga nasyon. Awan iti balay nga saan na nasaragan. Amin nga balay, kaya't may sangal daw sumrek ni patay sa diyay. Now, sumrek ni patay, iti dati nga pagtayan, inala na iti may sang ama. Now, nuwag da iti may sang abang nga mangdadal itital na mangdadal karagsa mangrabsog iti may sa ngayayakan ni Bibiyang iso ni patay. Nauna na iti Bibiyang nga iti nga tinati nga nabaknang ket natay ket iti nga in mulagat nang dagiti matana at kan iso na iti may sa lugar nga pakatutukan nga iti dati nga napanglaw iti nga natay nga iti Bibiyang imay dagiti angeles iti Dios inala da iti kararwana at impanda iti may sa lugar itayan iti saklot ni Abraham lugar nga dadyayan kagnanayon nga talna nagunoy siguro no napanglaw tayo kadi kahit nangasawan mamatay tayo kat mapantay yung diya langit wet no doon napaknang tayo kadi kat numatay tayo mapantay ti impyerno saan? Haan nga isuday iti basehan kakabsat
Now, iti dati nga pang nagatay, iti may isa nga tao, ipagpakita na to'y nga adda iti duwa na lugar nga mabalin nga papanan tayo. Kung nagdigalman, iti dati Biblia nga nabasa tayo, duwala iti lugar, adda iti langit, kaya nagda iti impyerno. Now, iti Biblia karabsat, awan ti makita tayo na purgatorio. Nauri siguro, sagay saan tayo malukatan, dagiti adda nga pahinga iti Biblia, awan ti makita nga lugar nga purgatorio nga papanan iti maysa nga tao nga matay. Nawatolan ti duwa nga lugar, iti langit ken iti impyerno. Una na iti Biblia, no ti maysa nga tao ket natay, napan kadagito nga lugar, saanan nga makaruwar iti daydi nga lugar nga iso, nga adda nga napanan na. Naguna nga adda iti dakkel nga yuyen, iti adda nga nagbaytanda. Dagiti adda iti dati nga lugar, saan da nga mabalin nga bumalasiw, ken mapan iti dati sa bali nga lugar. Nalukitahan tayo, iti piyag iti maysa nga tao, haan nga parparehas, iti katibdog iti biyag tayo, nudumteng iti patay. Nawadot ti maysa nga ubing nga nagsalutsod tayo, ken ni inang na. Unana, nanang, manukad iti tawan, iti